א גוטן טייערע אידן ברוכים הבאים צו צווישן אונז נאמבער 77 מיט ר' יוסף זאב בראווער, שלום עליכם ר' יוסף זאב. עליכם השלום ר' פנחס. יוסף זאב, דו ביסט זייער א געלונגענע אינגערמאן. האלא. האסט עלטערע ברידער? עלטערע שוועסטערס? עפן נישט אויף דא א can of worms נו. okay okay. איך בין די sandwich, איך בין פונקט אינמיטן פון אלע געשוויסטער. אה אה. so קענסט קען relate ן. you know what? מיש מיך נישט אריין. okay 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 okay. ארויס. הייב אן פון אנהייב. איך פאנג נאכאמאל פון okay. דא אזא שאלה. אן דעם וואס אונז עמיר אריינגיין ווי יוסף זאב'ס משפחה, די פלאץ אין זיין משפחה, ווי געלונגען ווי געלונגען ער איז, ער איז געלונגען ווייסט מיר, אבער ווי געלונגען. פנחס you know what? לאמיר דיר צוריק געבן. פנחס האסט עלטערע ברידערס? ביסט געלונגען? יא, כ'האב איין עלטערע ברודער. און? איך קען דיך אביסל. ער האט אסאך זאכן וואס איך האב נישט, איך האב געוויסע זאכן וואס ער האט נישט. okay. okay, but די שאלה קומט פון א 17 יעריגע. ער האט אזויפיל טויזענטער צוהערער ווי דו? ניין, אבער האט השפעה אויף אנדערע מענטשן פיין. כ'האב שוין יוצא געווען מיין. okay. מיין payback. זעמיר even יעצט? יעצט זעמיר even. okay. יעצט קען מען גיין צו די שאלה. okay, די שאלה איז פון א 17 יעריג מיידל וואס האט אן עלטערע שוועסטער וואס איז א דורכשניטליכע מיידל. זי, די שואלת, איז א פאפולערע מיידל מיט אסאך חבר'טעס און האט אויכעט א בעסערע, זאגט זי, א גרינגערע nature, יא, א גרינגערע מענטש, לאמיר זאגן, מער געשמאקערע מענטש, און אויכעט א טאלאנטפול, האט אסאך טאלאנטן, און איז מצליח אויכעט צו מאכן געלט פון די טאלאנטן וואס זי האט, און זי שפירט אז די עלטערע שוועסטער איז איר מקנא, און דאס שטעלט זיך אריין אין וועג אין זייערע באציאונגען, און ס'באדערט איר, פארוואס? ווייל זי וויל יא האבן א גוטע קשר מיט די עלטערע שוועסטער. וואס טוט מען? דו זעסט די שאלה? דו זעסט די פראבלעם דא? וואס איז די פראבלעם? איך קען, איך זאג איבער וואס יענער פרעגט. יא, וואס זעסטו? וואס איז די פראבלעם? די קנאה? וואס? וואס איז די פראבלעם? וואס די פראבלעם פון וועלכע, פון די שאלות וואס ס'באדערט איר? אז די באציאונגען מיט די שוועסטער זענען אנגעשטרענגט. ס'באדערט איר. זי וויל האבן א גוטע relationship מיט די שוועסטער. זי וויל לכאורה פארשטיין וואס ס'גייט פאר אדער עצות. כ'וואלט געזאגט עצות, ווייל זי האט זייער קלאר מסביר געווען וואס ס'גייט פאר at least פון איר פערספעקטיוו. okay. לאמיר געבן אפאר עצות. די ערשטע עצה איז מיטפילן מיט דיין שוועסטער. מ'זאגט acknowledge ן, יא? like זיי מודה, face עס. וואס מיינט? אזוי ווי דו שרייבסט אונז דא די question, זיי עס אויך מודה, like נעם נעם דיר א מינוט און פיל מיט מיט דיין שוועסטער. פרוביר פילן וואס זי פילט. פרוביר פילן וואס זי פילט. דאס רופט מען empathy? יא. okay. מיך אריינלייגן אין אירע שיך און אנקוקן די וועלט פון איר פלאץ. יא. ס'איז זייער שווער צו זיין א overshadowed, especially נאך פון א יונגערע. זי איז יונגער ווי יענע. יא. ס'איז פשוט אזוי, ניין? יא. פארשטיי. יעצט. אבער פארשטיי מיינסטו נישט אין קאפ, ווייל ס'זעט אויס ווי ס'פארשטייט די שאלות פארשטייט קלאר וואס דא גייט פאר, פארשטיין אין הארץ. כ'רעד, יא, יא, פארשטיין רעד איך אין א וועג פון פילן, like פיל מיט, פיל מיט מיט איר וואס וואס דאס מיינט פאר א עלטערע שוועסטער צו זיין ווי מ'זאגט overshadowed, צו זיין אזוי אין די אונטער די שאטן פון א יונגערע שוועסטער וואס נו, דאס איז די ערשטע זאך מיין איך, כ'וואלט אנגעפאנגען מיט דעם, וואס בעצם מסתמא איז דא אביסל אין דעם וועגן שיקט דיך אריין די question, so מסתמא איז דא עפעס א געוויסע level פון מיטגעפילעכטס. און אלס די שאלה, די שאלה רעדט פון זיך אליין. יא. וויאזוי זי קען באזייטיגן די זאך וואס באדערט איר אז זי האט נישט קיין גוטע באקוועמע באציאונגען מיט די שוועסטער, אזוי ווי איך פארשטאנען פון, עס קען נאך אלץ זיין אז ס'איז דא. איך וויל שוין צוריקקומען צו דעם, קודם וויל איך אויף די עצם מציאות אליין, פארשטיי דיין שוועסטער'ס position און פיל מיט. דאס וואלט געווען די ערשטע נקודה. די צווייטע נקודה וואלט געווען, פרוביר צו זען און פארשטיין וואס דו טוסט, וויאזוי דו פירסט דיך אויף, וויאזוי דו act סט, און וויאזוי דו פילסט כלפי די שוועסטער. כ'בין נישט זיכער איך האב פארשטאנען. וויאזוי. נעם responsibility, okay, איינע פון מיינע באליבטע ווערטער, נעם responsibility און זיי aware. okay. און reflective, like, טו א חשבון הנפש אויף דיין behavior און attitude towards דיין שוועסטער. so וואס דו ביסט מציע, יא די. אין אנדערע ווערטער, יא. דו קענסט נישט קאנטראלן. יענעמ'ס feelings, דו קענסט נישט קאנטראלן יענעמ'ס reactions, אבער דו קענסט יא קאנטראלן דיינע feelings, דיינע מעשים און דיינע reactions. So, קאנטראלן די מעשים, ווי ווי האלטסטו דיך גרויס? ווי ביסטו busy צו צו show off ן? אדער ווי ביסטו נישט גענוג sensitive צו איר? Okay. Does it make sense? ס'קען זיין, כ'ווייס נישט וואס די case ניין, איז. איך פרעג דיך, how do you feel, די די פנחס, how do you feel מיט די זאך וואס איך זאג? כ'מיין, איך הער די point און די point פאר זיך מאכט sense, און זי דארף זען צו ס'איז, okay, האסט גוט געזאגט. אז זאל זיין אריינקוקן אין זיך אליין, זיך observe ן און זען טאמער זי טוט עפעס מער ווי ס'פעלט אויס, צו זי באצוקערט, אין אנדערע ווערטער, נו. זיי ממשיך צו זי באצוקערט, נו, וואס צוקערט נישט אירע, אז זי טוט נישט, איך בין נישט חושד, אבער ס'איז דא אזא מין בחינה, אז ס'איז א גוטע feel, נאך אלעם, אין די אומבא'טעמ'טע feeling פון דעם אז יענער איז מיך מקנא, ווען ס'איז א נאנטער און איך וויל נישט אפשר יענער זאל מיך מקנא זיין, ליגט א געוויסע ביסל צוקער, א געוויסע זיסקייט, ווייל נאך אז יענער איז מיך מקנא boost מיין ego. So יא, זיין aware אז דאס איז נישט קיין driving force וואס מאכט מיך טון זאכן, boast ן אדער יא. איך וויל טאקע, יא בערך דאס, איך וויל טאקע א בעסערע relationship מיט איר, אבער למעשה איך enjoy גאנץ שטארק איר קנאה און איר ווען יענער וויל עפעס זיין וואס אן איך אחות האב, דרגה, יא. ווען יענער וויל עפעס איז די value פון יענע זאך אטאמאטיש סאך העכער ווי ווען יענער וויל עס נישט. ווען יענער וויל עפעס וואס איך האב, בין איך מער ווערד ווי otherwise. So יא, ס'ליגט עפעס א געוויסע געשמאק אין קנאה פון יענעם צו מיר. נישט אומזינסט דארף מען מתפלל זיין אויף דעם. So יא, אבער למעשה, יא, אמת שלא תעלה קנאת אדם עלי ולא קנאתי אל אחרים, ממש. למעשה, די official disclaimer, די official question וואס זי האט אריינגעשיקט איז אז זי וויל א בעסערע relationship. די נעקסטע point וואס איך וואלט געזאגט איז, פרוביר צו האבן א אמת'דיגע, אפענע, הארציגע שמועס מיט דיין שוועסטער איבער די זאך, איבער די רצון צו האבן א בעסערע נאנטערע קשר. איך האב עפעס א ווארט, איך האב אמאל געהערט פון איינעם אז אלע מינע מוסדות פון relationships אין די וועלט היינט איז זייער צובראכן, פון כל מיני relationships מיט authority, relationships מיט family, אין marriage, כל מיני זאכן, especially די פרייע שמוציגע וועלט איז פרובירט זיך מיט אלע כוחות ווי סדום און עמורה צו צוברעכן די נארמאלע אידישליכע וועג פון האבן א שטוב, און כל מיני influences קומט אריין צו אונז. אבער ס'דא איין מוסד פון relationships וואס איז נאך אלץ דא א גרויסע חשיבות. נו, וועלכע? דו קענסט guess ן? ניין. Friendships. אה, okay. So, די ווארט איז זייער פשוט. יעדע relationship וואס דו ווילסט אויפבויען, introduce friendship into that relationship. אהא, אהא. ווילסט האבן א גוטע שלום בית, introduce friendship אין דיין marriage. ווילסט האבן א גוטע relationship מיט דיינע קינדער, ברענג אריין א element פון friendship מיט דיינע תלמידים. ס'איז א נייע דור, ס'איז א funny דור היינט, ווי authority און אלע זאכן ווערן צוקנאקט און דאס, אבער האב א שמועס מיט דיין שוועסטער, דו ווילסט ווערן מער איר friend. Okay, so. זייער אינטערעסאנטע, עכט אינטערעסאנטע חידוש. Introduce relationship. Introduce friendship אין יעדע relationship וואס דו ווילסט. יא, ווייל friendship איז א זאך מיט וואס מען האט נאך שייכות. די וועלט בכלל. מען האט נאך כבוד פאר דעם. ס'איז דא אסאך כבוד פאר friends זענען געווארן די נייע relationship. Again, זענען מיר נאר friends, ווייס איך מיין, כאילו ס'איז ס'איז גרינג און ס'איז אויך ס'איז זייער like איך קען מיך מיט מיינע friends, פארשטייסט? ס'איז so okay, מאך דיינע געשוויסטער זאלן זיין דיינע friends, מאך דיינע קינדער זאלן זיין דיינע friends, דיינע תלמידים, דיינע בני בית, like introduce friendships אין דיינע relationships, so וועסטו, so how do you do that? איינע פון די שטארקע זאכן איז common ground, shared interests, זאכן וואס ביידע האבן ליב צו טון, אדער ביידע האבן ליב צו רעדן פון, אדער ביידע האבן ליב צו create ן. ס'איז זיכער דא פון צווישן די מיליאנען subjects און objects וואס איז דא אין די וועלט, איז זיכער דא זאכן וואס דו מיט דיין שוועסטער קענען טרעפן א וועג צו זיך צוזאם ארבעטן, collaborate ן אויף געוויסע projects אדער געוויסע זאכן צו טון צוזאמען, וואס אויף דעם קען מען שמועסן צוזאמען און פארברענגען צוזאמען, און פון דארט אנהייבן אויפבויען עפעס א געוויסע, עפעס א געוויסע friendship. זאך אינאיינעם, יא. יא, ועל כולם. געדענק אז זי איז דיין עלטערע שוועסטער, און דא איז באמת דא עפעס א געוויסע פארקערטע power dynamic פון דעם אז דו ביסט מער talented און מער, און מאך זיכער אויף וועלכע וועג דו קענסט, אפשר אין דעם ביסטו בעסער פנחס, מאך זיכער אויף וועלכע וועג דו קענסט צו celebrate ן אירע achievements, צו ארויסברענגען כבוד פאר די זאכן וואס זי איז יא, איך בין זיכער אז ס'איז דא זאכן וואס זי איז סאך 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 בעסער ווי דיר, און פונקט אזוי ווי דו זאגסט easy nature און די די אלע מיני זאכן, I don't buy these things by the way, ווייל ניין ווייל ווייל למשל איך אליין קען אויך אסאך מאל ווערן perceived ווי דער קוק אן האט א שפראך ער קלוג ער פארשטייט און come on ס'איז דא זאכן ווי איך בין פארלוירן און איך הייב מיך שוין קיין עצה געבן און דו ביסט סאך בעסער ווי מיר אדער דער דער וואס מיינט ער קוקט מיך ארויף איך איך האב אמאל געטראפן דא אין ארץ ישראל קען איך עס אסאך מאל זעהן ס'איז דא כל מיני בחורים וואס קומען דא לערנען, און ס'דא אסאך stars דא אין ארץ ישראל, צו אין די music industry אדער אין אנדערע industries, און זיי קומען אן דא און זיי טרעפן זיך מיט דעם מענטש, און זיי like, נו, ווייס איך מיין, די ער איז מיין legend, ווייס איך מיין כאילו, כ', און איך טראכט צו מיר, אים האסטו געמיינט ער איז דיין legend? כ'מיין איך בין שוין דא אפאר יאר, like, איך ווייס דאך פון וואס מען רעדט. כ'האב געהאט אמאל א feeling טאקע אז ס'איז דא אזעלכע שטערנס וואס זענען וואס לאזן, זענען נישט צוטריטליך, זענען נישט אזוי עקסטער accessible, so קודם איז דא די obvious סיבה ווייל אין לדבר סוף, ער האט דאך אויך א לעבן, ער האט זיך אויך זיינע ד' אמות און זיין, אבער איך האב געהאט א חשש אמאל אז עפעס א factor איז דא אז ער וויל נישט מ'זאל קומען, אז צופיל מענטשן זאלן קומען צו אים צו נאנט, ווייל ער פארשטייט אויך אז פון דערווייטנס איז דא א געוויסע perception, א געוויסע בליק אויף אים, און מיט רעכט, ער איז געלונגען. גלאנץ. ס'איז א געוויסע גלאנץ, יא. און ווען מען קומט אן טרעפט מען דעם מענטש, און א מענטש האט חסרונות, בהכרח, יעדער איינער. so דאס איז וואס איך וויל איר ארויסברענגען, אז זי דרייט זיך ארום מיט דעם, יא איך בין talented, און איך האב א ביזנעס פון מיין טאלאנט, און איך האב א בעסערע nature, און איך האב friends, און איך בין פאפולער, און ס'איז part פון דעם, איז סך הכל די גלאנץ, איז סך הכל די טאלאנט פון קענען משכנע זיין מענטשן, קען זיין אז סך הכל וואס דו האסט איז כאריזמע, קען זיין סך הכל דו האסט איז smart אדער געלונגענע הענט, okay אדער האסטו צוויי דריי פון די זאכן און יענער איז סאך סאך מער מסודר ווי דו, responsible אדער ווייסט כאילו, ס'קען זיין אז יענער האט סאך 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 מער מעלות פון וואס דו האסט נישט, ארויסברענגען די מעלות, ארויפקוקן אויף די מעלות, און at the same time אויכעט וויאזוי קענסטו איר העלפן פון דיינע מעלות זאלן תורם זיין פאר איר, זאלן זאלן. איר קענען ארויסהעלפן זאל זיין ווערדפול פאר איר, like דו קענסט דאך אויך ווערן א resource פאר איר און איר העלפן אין אירע זאכן, אנשטאט ס'זאל זיין אזא fight, אנשטאט ס'זאל זיין אזא אומאיינגענעמקייט, זאל זיין א נאך א okay go ahead, האסט געוואלט עפעס זאגן? אז יענער וויל, איך מיין נישט יענער מיין איך נישט דווקא דער, כמעט יעדער יענער including די יענער דא, איך, וויל נישט אזוי ווייט מעלות און טאלאנטן און דאס, ער וויל ווערן פילן רעספעקט, ער וויל ווערן respected און מקובל, יא accepted און loved ביי די מענטשן וואס דארפן זיי ליב האבן, און מקובל און respected ביי מענטשן בכלל. so ס'איז נישט גענוג, נאר געווענטליך די talent צו געוויסע אייגנארטיגקייטן וואס שפרינגען אין פנים און קומען צוניץ אין social life, יא, די העלפן פיטערן די פילן accepted און פילן respected, אבער מען קען עס געבן פאר יעדן מענטש און אויף הונדערט מיני אופנים, די עיקר איז אז יענער באקומט די feeling דערפון, ביסט מסכים מיט מיר? אוי זאגסטו גוט, דו זאגסט אזוי מין גוט, זאגסט ממש גוט, ווייל ווייל אלס איינער, יא לאמיך רעדן, לאמיך יא א רגע רעדן פון מיין point of view, איך האב דאך אויכעט כל מיני טאלאנטן, סיי אין די therapy coaching industry אדער די פאדקעסט וואס אונז האבן דא די שמועס און סיי אין זינגען אדער אנדערע זאכן ווי איך בין זייער גוט אין, און ווען איך טרעף מענטשן וואס קענען מיך נישט פון די נאנט, צו ער האט געהערט מיינע ניגונים אדער ער הערט מיינע שיעורים אדער ער האט געהערט אמאל פון איינער וואס איז געווען ביי מיך אדער געליינט א אינטערוויו I don't know what, און ער compliment מיך און ער ברענגט מיך אזוי ווי דעם feedback וואס ער האט פון דארט, איך פיל עפעס אזא דערווייטערקייט, איך פיל אזוי ווי like דו הייבסט מיך נישט אן צו קענען, דו דו ווייסט נישט ווער איך בין באמת, דו ווייסט נישט אז מיין עכטע מעלה איז אז איך בין א plain ע פשוטע human being מיט נסיונות, און איך שטיי ביי די נסיונות, און איך בין פון די דור פון עקבתא משיחא. און איך שטיי, איך האלט מיך, איך האלט מיך אין די נסיונות וואס איז דא אין די דור, ווי האט ער געזאגט ייתי ולא אחמיניה, יא? ער האט געזאגט, ווער האט עס געזאגט? איינער פון די אמוראים האט עס געזאגט אז. כ'דענק נישט, יא. האט געזאגט איך, משיח זאל קומען אבער ער וויל נישט דארט זיין, ער וויל אים נישט זען, און יעדער איינער פון אונז וואס איז יא דא. גערעדט פון די עקבתא דמשיחא. פון די פון די. איך טו נאך יא אן תפילין, איך היט שבת, איך פרוביר צו ערציען מיינע קינדער ערליך, איך פרוביר צו טון משא ומתן און איך פרוביר צו רעדן די אמת אויף מיין שמועס וואס איך האב מיט דיר, דאס דאס איז מיין עכטע מעלה. יעצט איך בין אויכעט אפשר smart און אויכעט געטרעינט און אויכעט איך קען זינגען אדער I don't know what but דאס איז נישט מיינע מעלות און און like איך פיל ווען א מענטש relate צו מיך פון יענע פלאץ, איך פיל אפילו וואס איז אפילו נישט קיין עכטע אמת'דיגע גוטע זאך, און איך מיין אז ווען זי גייט אריינטראכטן גייט זי אויך זען ס'איז מיר נמאס, like אפשר ווען מ'איז יונגערהייט אדער ווען מ'האט א שטארקע lack פון attention פון א אנדערע פלאץ פילט מען זיך גוט מיט די מיט די attention, ס'איז טאקע דא אסאך stars וואס זיי בויען זייער attention פון די פלאץ וואס ס'פעלט זיי די עכטע גוטע plain ע פשוט'ע טאטע צו זון, מאמע צו קינד relationship, אדער חברים אדער געשוויסטער, און לאמיר גיין אביסל צוריק צו די plain, לייג plain, לייג אוועק דיינע talents, לייג אוועק אלע דיינע זאכן, just צווישן דיך מיט דיין שוועסטער אליין. נאך א נקודה איז דא די זאך פון comparisons, פון איך בין בעסער, איך בין בעסער, איך האב געמאכט מער געלט ווי דיך, אדער איך קען, לאז ארויס די אלע מינע, compare דיך נישט, און ס'זאל זיין נארמאלע healthy boundaries, און פארשטייט זיך אויב ענק דארפן באמת professional help פאר דעם, גיי זוך עס אויף, ס'איז דא גוטע מומחים וואס איך בין זיכער אז זיי גייען און קענען העלפן, אבער איך גלייב אז אויב עס טוהן נאר דאס וואס אונז האבן ארויסגעשמועסט דא היינט וועט זיכער ווערן די situation אסאך אסאך בעסער. okay, זייער שיין. okay, נישט צו compare ן, זענען אבער יא דא צוויי phone numbers וואס איך וויל share ן מיטן עולם. און compare סט עס אבער נישט. ניין, בשום אופן נישט, און מ'גייט עס גראד צוטיילן. דו compare סט נישט סיי די צוויי numbers איינס צו די אנדערע, און סיי נישט צו צוויי numbers פון אנדערע מענטשן. okay, די ערשטע איז צו שיקן שאלות פאר די פראגראם, און די number פאר דעם איז three four seven seven six six three three four four, צוטיילט אזוי אין זוגות, און רבי יוסף זאב'ס ניין ניין phone. נישט זוגות, זעסטו פאר דעם איז דא די three four איז טאקע נישט קיין זוגות וועגן זוגות איז נישט גוט. אה okay, און די phone number פון רבי יוסף זאב בראווער איז three four seven four seven zero eight one five one. א גרויסע שכוח יוסף זאב. לחיים לחיים.